koj paub tias kuv nyiam koj lawm. Nws yog Los Muas. Yog koj dab tsi no? Ntsia zoo li nws twb hlub Meej lawm sub. Ntshe yam muab rau koj. Tiag los? Los kuv mam li kawm rau koj. Kuv mam ua kuv mam. Nali, yog ua cas koj saib nyiaj npab lawm no? Tsis ua li cas. Ces kuv saib seb. Twb tias tsis ua li cas no ha. Muaj dab tsi los kuj maj mam hais mas. Yog ua li cas rau koj lawm, koj raug mob li ko, koj puas tau xav txog qhov yuav tshwm sim li no? Yog tias tshwm sim dab tsi rau kuv lawm thiaj li yuav zoo koj lub siab, puas yog li ntawd no? Kuv tsis tau xav li ko na. Nali, wb mus noj mov ke yog? Yog tshwm sim dab tsi rau koj lawm tiag. Kuv hnov txog tias Nali txoj kev kawm yees dua twb tiav lawm no, yog mas pom nws yees tau ib tug ntxhais ntxuav tau zoo nkauj kawg li. Tsis nco qab lawm os. Yeej paub tias koj yuav tsis tuaj lawm. Ntshai Yaj, kuv hlub koj. Koj ua dab tsi li ko na? Nali twb mus lawm los? Yog nws mus qhov twg lawm no? Koj puas paub Nali mus rau qhov twg lawm? Kuv tsis pom li as. Ua cas ho tseem tsis teb xov tooj li thiab? Qhov uas Nali tsis kam los hlub koj ntawd kuv twb ua rov qab ob npaug ntxiv lawm, yog li koj txhob tso kuv na. Meej. Tam sim no koj twb pom tag lawm ces kuv yuav tsis zais koj ntxiv lawm, thiab qhov raug mob ntawm nws sab tes tsuas yog nws ua txawv rau koj xwb, yog nws mus cuab rau lawv ntaus kom nws tau nyiaj coj los ntxuav duab rau koj. Thiab tsis tas li ntawd kuv ua txhua yam no los yog vim kuv ua txhawm rau kuv tus hlub rov qab los hlub kuv xwb. Ho koj daim duab ntawd los tsuas yog Nali yog tus thaij es kuv copy los rau koj xwb. Vim li cas koj ua li ko no? Kuv tsuas yog ua kom kuv tus hlub zoo siab xwb. Koj tus ntsej muag siab phem ntawm koj. Tej zaum tam sim no ntshe Nali twb mus dhau dej lawm os. Koj yuav mus li ko es koj txawm yuav tsis qhia Ntsa Iab paub ib los li los? Nws twb muaj tus zoo lawm, kav liam. Nali, teb xov tooj mas. Mob raum yuav zoo li cas los peb sawv daws tau paub ua ke. Peb ob lub raum no nws yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws li nyob rau peb lub neej no ces, yog li ntawd kev mob raum no thiaj li yog ib yam uas txaus ntshai tshaj plaws li. Yog thaum tus neeg twg uas nws mob raum lawm, nws yuav hnov tau hais tias yuav mob nws lub duav kawg nkaus li. Qhov thib ob tuaj, lub sij hawm thaum nws ua lwm hnyav, yuav ua rau nws tso tau cov zis liab li ntshav, thiab yuav ua rau nws tso zis tuab tuab nyob rau yav hmo ntuj. Ib hmo yuav tsum tso peb txog li plaub zaug mas thiaj li yuav kaj ntug. Ho nyob rau ntawm qhov thib peb, yuav ua rau nws tsaug lees tes tsaug lees taw, cov yaum tes cov yaum taw, thiab yuav ua rau nws pw tsis tau ntxeev tiaj, yuav mob mob nws tus txhaj dab qaum nce mus rau saum nws ob txoj leeg xwb qwb. Qhov thib plaub no, yuav ua rau nws tej ntsej muag tej tes tej taw o vuj vog tuaj. Yog thaum twg koj hnov li no, ces yog koj mob raum lawm. Yog thaum koj mob raum li no lawm, kav tsij kho rau. Yog koj tsis kho ntev mus yuav ua rau koj ob lub raum no tuag, ces thaum ntawd yuav ua rau koj yuav tau mus lim ntshav lawm xwb. Kev lim ntshav no yuav pab tsis tau koj. Yog hais tias koj lossis leej twg uas muaj tus mob raum zoo li no lawm, ua siv ntau yam tshuaj thiab kho ntau qhov chaw lawm tsis zoo, txhob tag kev cia siab, tib taug tuaj rau peb tus npawg ntawm no. Peb muaj cov tshuaj pab tau tus mob raum no zoo kom tu qab nrho. Peb twb pab tau coob leej los lawm. Yog koj qhib siab los siv peb tus tshuaj no, koj tus mob yuav tsum zoo tu qab xwb li. Peb cov tshuaj no txhob poob siab txog ntawm kev siv, nws yog phaj os yog lawm. Ntawm no kuv yog Anas nyob rau Naj Qhua Los Vias Cas, muaj dab tsi pw xam tuaj rau kuv tau. Pluas mus sab zoo nkauj tshaj plaws yog 101 thiab tus nqi los tsuas zoo nkauj xwb na yom. Lub foos ntawm no yog ib lub uas ntxuav tau zoo tshaj plaws na. Nyob rau ntawm kev siv zoo ntawm lub foos no no ces nws yuav pab tau cov neeg uas ntsej muag muaj pob muaj hiav muaj kab laug kab txoos, thiab yog hais tias koj yog ib tug neeg uas siv tshuaj phim tshuaj txhaum na yom, es ua rau koj ntsej muag muaj pob tawm pob hiav tuaj no ces los siv lub foos ntawm no tau na. Lub foos no yog ib lub uas ntxuav tau zoo tshaj plaws na yom. Koj siv li ob hnub txog peb hnub xwb ces koj yeej pom tau tias nws yeej txawv kiag li lawm na. Thiab tsis hais poj niam thiab txiv neej tus laus tus hluas los yeej siv tau ib yam nkaus li os. Thiab tsis tas li ntawd lub foos no muaj peev xwm mus poob kas rau peb cov uas tsis tau muaj pob muaj hiav es kom peb lub ntsej muag no tsis txhob muaj pob muaj hiav na yom. Thiab uas koj siv tshuaj dab tsi los thiaj li tsis ua rau phim koj lub ntsej muag na. Yog li ntawd yog tias koj xav tau thiab no kav tsij thab ham tuaj ntawm zaj video no na yom, kuv yuav muab plu las qha zoo nkauj tshaj plaws ib them ib na.